Тахан мархий бутт дӀабаьннаб, бакъда вай ма аллара, Ӏа лелае йолаш йола цӀена Ӏамал, эггара хьалха марха да-кх из, тӀаккха ламаз да из, кхыдола сагӀа лой, Къуръан деший бе дац, моллагӀа Ӏа хьаяь йолаш йола цӀена Ӏамал дӀахо дӀаяхьа хьажа деза вай. Мархий бетта Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر كله». Мархий бутт кхаьба-кхаьба, цу тӀехьа боагӀаш бола шаввал бетта ялх ди кхаьба волаш вола саг бӀарчча шера марха кхаьбачоа тара ва шоана. ТӀаккха доккха ниӀмат ма дий из, бӀарчча шера цхьа ди дувхац а деш, саго марха кхоабаш хилча, мел деза да цунна. Из мо, из шу кхаьбача мо ва шоана, укх бетта ялх ди кхабар бе башха дац, цхьатарра цо уж кхоабе, е къаьст-къаьста цо кхоабе, е бутт чакхбалалехьа ялх ди Ӏа хьатӀакхоабе, шера марха кхаьбача мо лоархӀ хьона. Иштта дӀахо саго бийсан нагахьа санна тахӀаджуд ламаз даь дале, е къиямул-лайл даь дале, бе дац суннат ламаз. Из бийса лораеш, из хинна вале, дӀахо а мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа а ший низ ма кхоачча, из хӀама, из хоза хӀама, из дика хӀама, шийна дика тӀехьленна хургдола хӀама дуц а дуташ, хьагулдаь, мархий бутт дӀабаьннаб, цу бетта мара деш дацар аьнна, дӀа ца дуллаш юстара даьккха, дӀахо из хӀама лорадеш, дӀадахьа хьажа деза вай. Нагахьа санна Къуръан дешаш, Къуръан чакхдоаккхаш, дуккхаза чакхдоахаш, дийнахьа хьона жуз дешаш, е кхы кӀезигагӀа дешаш, ший низ ма кхоачча къахьийга дале саго, дӀахо а мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа ший низ ма кхоачча, из хӀама а лораде деза, дӀахо дола дика хӀамаш. Цхьан асхьабо аьлар йоах Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, Даьла раьза хилва асхьабашта: «قل لي في الإسلام قولا», цхьа чӀоагӀа дош ала сога бусалба дингахьа, цхьа чӀоагӀа хӀама ала сога, аьлар йоах цу асхьабо Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. «لا أسأله أحدا غيرك», хьо воацаш кхычунга аз дехаргдоацаш чӀоагӀа дош ала сога, аьнна, аьлар йоах. قال صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар тӀаккха: «قل آمنت بالله ثم استقم». Хьажал, Ӏа ала: «Иман диллад аз, АллахӀаца иман диллад аз, цул тӀехьагӀа нийсача наькъа тӀа нийслелахь, цул тӀехьагӀа нийсача наькъа тӀа дӀачӀоагӀлелахь», аьнна, аьлар йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Пайхамар вар, عليه الصلاة والسلام, «إذا عمل عملا أثبته». Пайхамар вар йоах, Даьла салам хилда цунна, ший моллагӀа хӀама хьатӀаийцача, ший моллагӀа хӀама дӀадоладича, масала, духьа ламаз хилда из, дийнахьа цо дергда аз аьнна хьатӀаийца, е бийсан деш дола суннат ламаз хилда из, е дийнахьа цхьа ди дӀадохийтаргдац аз, кӀезига дийша а, Къуръан ца дешаш аьнна, хьатӀаийца хилда цо из мархий бетта. Иштта цо хьатӀаийца долаш дола хӀама цӀаккха а Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дуташ вацар йоах, из дӀачӀоагӀдора цо ший хьадоладаь долаш дола хӀама. Пайхамарга хаьттад, عليه الصلاة والسلام: «أي العمل أحب إلى الله تعالى؟» МалагӀа Ӏамал я Дала эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа яр, аьлар йоах Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Эггара Дала дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я? قال: «أدومه وإن قل». Даиман саго хьаеш яр я шоана, аьлар йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Юта ца юташ, лораеш дӀахьош йола Ӏамал я из, я шоана Дала эггара дукхагӀа езар, нагахьа санна из кӀезига мара еце а, хьал, кӀезига мара из еце а, цо из юта ца юташ, дӀахо дӀахьош, из даиман из лорадеш из хӀама вале, Дала эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамал я шоана из, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Лакха хинна вола Дала йоах: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك». Нийсача наькъа тӀа нийслелахь, йоах Дала Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Пайхамарга яхаш хилча, вайга йоах из Дала массанега а. Хьайга амар даьча тайпара, хьайга амар ма дарра, нийсача наькъа тӀа нийслелахь, чӀоагӀлелахь, хьоца тоба мел даьр а иштта нийслол, йоах Дала. «ولا تطغوا», доазонашта тӀех ма довлаш, йоах Дала. Нийсача наькъа тӀа нийслелахь, чӀоагӀлелахь, тӀаккха Дала оттадаь долаш дола доазонашта тӀех ма вовлахь. Хьарам хӀамаш чувуллаш, хьарам хӀамаш чулегаш, Дала оттадаь доазонашта тӀех ма вовлахь. «إنه بما تعملون بصير». Боккъала из АллахӀ оаш хьадеш дола хӀама бӀаргагуш ва шоана. Мархий бетта из дале а, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа из дале а, АллахӀ массахана бӀаргагуш ва, оаш хьа мел деш дола хӀама АллахӀа бӀаргагу шоана, йоах вайга Дала. Пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام, Ӏумара воӀага, Даьла раьза хилва царна. «يا عبد الله», аьлар пайхамаро, ва Ӏабдуллахь, «لا تكن مثل فلان», цхьан хьанехка, цхьан сага цӀи а яьккха, цхьан хьанехка тара ма хилалахь хьо. Хьо иштта ма хилалахь, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шийна из дукха везам даьр, цунна дикадар хилча дика хетам даьр, хьо цу сага тара ма хилалахь, аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «كان يقوم الليل ثم ترك قيام الليل». Из вар, из саг, цунна тара ма хилалахь хьо, йоах. Бийсанна хьагӀатте ламаз деш вар из, из хӀама леладеш вар из, цул тӀехьагӀа из хӀама дитар цо, хьа ца деш. Хьо ма хилалахь иштта, аьнна, аьлар йоах шийга пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Иштта цӀена Ӏамал, вай мархий бетта лелае йолаш йола цӀена Ӏамал, дӀахо из лораеш, низ ма кхоачча дӀа а хьош, массахана а хӀара бийсанна вӀаштӀехьа ца доале а, хӀаьта а йицъяь, ют ца юташ, хьай аьттув болча тайпара из лораеш, из дага а йоаллаш, из дӀахо дӀа а хьош, иштта вай къахьеге дикадар хургда вайна, إن شاء الله.